mizotra makaiza moa ny lalanao. Zany hoe raha dika dia hoe mandeha magnaia moa ny lianao, mandeha magnaia moa ny lianao. Gn'androany dia ataontsika hoe mandeha magnamindragnahary. Tsika sanandro saiky maraindray la ho asantsika ino koa lay ty apotsy ty androany, maro fa problemo fa mandigny mbo maraindray gn'andro lafa sasatsy tsy fagnahintsika hanao akory koa lay ty androany. Lay zao gn'ataotsika nao lay la olo mahantsa zao vatany tegna zao gn'ataony baiboly hoe nay lahy la olo mahantsa tegna iereo hagnafaka tegna mifahafatesa toy amy Romana 7:24 ia lay ro hagnafaka anay iha tsy hay lay. Fa izao lafa tsika mipepapepa igny, lafa tsika sahira igny, talilio mare soa le tiarovo fa Ndragnahary lafa mivola aminao sandrany zao gn'ataony amin'ny boky Isaia. Isaia 55:1. Isaia amin'ny mpaminany Isaia 55:1. Zao gn'ataony ty atoa. Gn'anako sy gn'asagnitagnako angao ho adidiko. Tsy anakin-Dragnahary io va? Hanany moa tsika. Tsy nataon-Dragnahary io va? Tsy nisy tsika la tsy nataony. Le zay ty ataony anao ty androany. Iha anako hoe izaho namboatry anao adidiko ty miaro anao, adidiko ty manday anao, adidiko lay ty magnampy anao. Ka kivikivy zao iha. Fa apetsaho avao. Lafa Dragnahary mivola manahaky an'izay, apetsaho amin'ny vatanao ny fagnotania manao hoe ka gny lalako zao manao akory. Gny liako toy moa zany mandeha amin'ny Dragnahary mivola raha zao fa magnaroy mitany hafa agny. Zao gn'atao anao. Lafa apetsakinao fagnotania zao, lay zao gn'ataony anao. Lafa vakina ny baiboly, saontsin-Dragnahary toy, baiboly toy. Le zao ty ataony amin'ny Deutéronomia 4:5. Deutéronomia 4:5. Zao ty nataony. Tiava Jehova Ndragnahary nao amy ty fonao iaby, fagnahinao, gn'amin'ny herinao iaby, la atotogna la tiafo Ndragnahary. Le mbo apia amy 2:2. Deutéronomia 2:2 zao gn'ataony hoe amin'ny gn'aran'i Jesosy, tiava Jehova Ndragnahary nao, tandre mandrakariva gny liliny andediany anao. Ka mandika lily riha, ka mandika lily nahoda. Zay ro safandragnahary aminao. Laha ana ivatany zany rihao, laha iha manao zao hoe zaho anaky Ndragnahary, asa tagnandragnahary, le zay ty ataony anao. Gny lianao zany fa tirizeva, fa atao lohinty avao hoe zao gn'anako hoe gny fonao la toloro ahy, gny herinao la pesao anahy, gny fagnahinao la atao soa mifagnaraky gn'anakay. Zay atao Ndragnahary, ahitiny ty liantsika zany. Io tsy vita mora io. Iha mety mana ty sitraponao, mana ty problemo la maninja anao iha. Fa Ndragnahary manao an'izao, anako iha, adidiko ty mikarakara anao. Tsy vitatsika laha agnaty problemo, agnaty ty raha manahiry antsika ao, hagnafaka atsika hoe ia le hagnafaka mifahafatesa laha mamoro any hinany zao. Fotoa sarotsy fotoa iainatsika hanany zao. Ia ty hagnafaka atsika ao, ia ty hagnafaka anao ao ia. Ndragnahary hagnafaka anao. Fe zao ty ataony anao. Ka mandika lily. Tanjemo soa raha ataony ho tanjema io. Fe io tsy vitatsika moramora raha io. Tsika koa mana gny sitrapotsika zay. Ka izaho anie, laha gny sitrapoko, laha gny fiheverako azy, laha gny nahazatsy anakahy, mandeha arak'izay tsika.
Fe raha io mety magnalavitra Ndragnahary. Ny mety manao lia magnaroy fa tsy lia magnaminazy igny. Le zao gn'ataony antsika. Iaho lay mitarika anao, anako geriha. Izao gn'ataony antsika. Ao amin'ny Ezekiela 3:30 Ezekiela 3:30 ngandininy 20 zao ty nataony. Homeko fo vaovao nareo. Ny fahanahy vaovao ro hataoko agnatinareo. Halako tamin'ny nofoareo tao ny fo vato. Fa homeko fo nofotsy nareo. Teo zay, itsika le mandiatsy igny, le tsika miankany tao raha igny, itsika tsy mety magnaraky liliny igny, le zao koa ty nataony. Hampiako riha io, hampiako iha. Hainao fa agnaiko ro ataoko agnatinao ao. Halako hombotako tagnahiny ao tao fagnahy vatonao igny, azy fo vatonao igny fa zao fo nofo sy ro hambeako anao. Ndragnahary, hateny Ndragnahary zao, fitiava Ndragnahary zao, tiantsika i. De zao ro nataony amizay bakeo. Lafa i zany nanao an'izay raha dingana iaby ho hintsika zay, de zao nataony. Le ka mialahy nareo. Ao amin'ny Jaona 5:20 la ka mialahy nareo. Ka magnalavitsy ahy. Na mandeha amin'ny andahanareo fahatany agny. Ka mialahy nareo. Kaiky zany rataony Ndragnahary. Mikaika anao i, anako riha. Asa itagnako riha. Zao ty ataoko anao Le mipitiha anahy soa. Ka mandika lily. Ny fonao la tolory anak. Ny sainao, ny fagnahinao la ababoka aminahy. Are, ny herinao iaby, ny forcenao. Atontogno anakay. Fa zaho fa magnomeanao ny lia soa hataonao. De zao ro maranatsika azy amin'ny Tesaloniana 2:7-5. Tesaloniana 2:7 ka ngandininy 5 de zao volagniny. Ny tompo anie hagnity ny lalanao na lalan'ny fonao ho amin'ny fitiavana Ndragnahary, ho amin'ny fahareta i Kristy. Vavaky io ary tsodrano fa niria ho hainao zany ty androany. Ny tompo Ndragnahary mihitsy zany ro hagnamboatsy, hagnitsy raha iaby melomeloko sy mengomengoka agnatin'ny fotsika ao. Ka ho tia Ndragnahary tsika ary haharitsy amin'ny Kristy. Ndragnahary mikaika anao lahy. Ndao lahy tsika. La ohatsy nagnalavitsy azy tamin'ny lasanao tany. La ohatsy zany nanao liany mberoy. Nagnalavitsy azy. Mikaika anao lahy Ndragnahary. Ndao tsika himpoly aminy. Ndao tsika hatao tsika magnamegny ny liatsika. Ka ny momba ny fiaignatsika iaby la tonjo atsika azy. Ndragnahary lay hombanao. Ndragnahary hitahy anao. Ny fahasoavany ho aminao androany. Amen. Mivavaky tsika. Ndragnahary agnaboany zay. Ino ay fa mahare toriteny zao reha. Renay ty kaikinao. Renay ty fitiavanao anay. Handeha hagnary ty lianay hagnaminao igny. Amboary ty fonay. Amboary ty sainay Ndragnahary. Fa tsy handika lily sasy zahay. Handeha magnaminao igny zahay. Ho faly manao lia magnaminao igny. Ka gn'andronay androany la apetraky aminao. Fa iha ro hiaro anay. Iha ro handrotsaky ty fitahia iaby ho ainay. Nagnaran'i Jesosy afaronga tany zay vavany zay. Amen.